Музейын ужасьёс ӧз но малпалэ вал, ЗАГСлэн 100 ар юбилеезлы сӥзем пичиак возьматонзы калыклы сокем тунсыко потоз шуыса. Татчы лыкто пиналъёс но, бадӟымъёс но. Котькуд егит ныллэн лемлет малпанэз — тӧдьы дэрем дӥсяны, нош арлыдоослы тунсыко азьвыл аръёсы выльысь берыктӥськыны. Ува ЗАГСын ужасьёс та адӟытонэз ӝыны ар ӵоже дасязы. Татын дэремъёс сяна, семья кылдытэм сярысь нырысетӥ бланкъёс, егит семьяез гожтӥсьлэн азьвыл уже кутӥськись арбериосыз. Нош туспуктэмъёсын сюанъёс сяна, выль арын нырысетӥ нылпи вордӥськемез пусъён, семьялэсь зарни юбилейзэ данъян. Созванивались со специалистами сельских советов, с ветеранами органов ЗАГС. Из личных архивов собирали. Вот буквально вот это платье 15 августа этого года наш специалист отдела ЗАГС, у неё была регистрация брака, сейчас это платье тоже на выставке. Нылъёслы туж тунсыко потӥз удмурт выль кенлэн дэремез. Со 1990-тӥ аръёсы вуремын. Малы пе 90-тӥ аръёсы но удмурт нылъёс сыӵе дэремъёс дӥсяллязы? Зэмзэ верано ке, туала вакытэ ӟеч сям пыӵамын. Удмурт гуртъёсын выль кенъёс нырысетӥ нуналаз тӧдьы дэрем дӥсяло, нош кыкетӥяз одно йӧскалык костюмен воштӥсько. Кызьы, кылсярысь, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс Анастасия но Пётр Пушкинъёс. Со вашкала йылолъёсты утён луэ. Озьы ке но, туала удмурт сюанъёс вашкалаеныз уз ӵошаты ни. Кемалась-кемалась сюан бӧрысь одӥг-кык нуналэн гинэ ӧз ортчылы, ныл кураны гинэ но кӧня ке пол ветлоно луылӥзы. Кураны одӥг пол гинэ уг ветлы вылэм, малы ке шуоно, нырысетӥ курамзы бере ик нылэз сётыны умой ӧз лыдъяллялэ. Соин ик курасьёс выльысь та корка берытскон понна татчы пӧзьызэс кельто вылэм. Собере вальё ӝӧк вылэ тӧдьы кышет. Ныллэн уг поты ке быземез, со кышетэз куштыса кошке коркась, нош соглаш луыкуз, со самовар пуктэ ӝӧк вылэ. ЗАГСын утиське семьялэн историяз. 100 ар ӵоже ужкагазъёсъя бадӟым архив люкамын. Уно тунсыкоез. Кылсярысь, ортчем даурлэн 20-тӥ, 30-тӥ аръёсаз Ува ёросысь гуртъёсын паймымон нимъёс пумиськыло: Донбасс, Октябрёнок, Милиция, Электрификация но мукет. ЗАГСлэн ужаз берпуметӥез выльдӥськон ог ӝыны ар талэсь азьло пыртэмын. Нылпиослы паймытӥсь нимъёс сётыны уг яра ни. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1990.